5 января 1993 года. Подступы к городу Сухум. Стратегическое наступление грузинских войск, которое продолжалось на протяжении всей второй половины 1992-го, сходит на нет. Враждующие стороны закрепляются на противоположных берегах реки Гумиста. Однако систематические атаки грузинских сил по всей линии оборонительных рубежей вынуждают абхазское командование перейти к решительным действиям. Чтобы не потерять Восточный фронт, в 3 часа утра абхазские войска пересекают реку и приступают к штурму оккупированной столицы. Данная операция, сегодня известная как Январское наступление, не увенчается успехом, но, по мнению многих военных историков, заложит основу для будущих побед. Сегодня в городе Гудаута прошли памятные мероприятия, посвященные павшим в этом наступлении. Иахьатәи амш аԥсуа ҭоурых аҿы даара крызҵазкуа хҭысуп, ишьаарҵәыроуп, игәырхьгоуп. Аҭоурых уагәыланаҳәалоит, ухьанарԥшуеит, уеиҵанарӷәӷәоит, уархьҭшьоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥхьатәи амш инаркны аԥсуа жәлар рҵеи хазынақәа уи ахьчаразы игылеит. Аха рыцҳарас иҟалаз, усҟантәи аамҭазы ажәлар ираҳҭоз, идҳаркуаз абџьарла ҳахиамызт. Аха уи ргәы канамыжьӡеит аԥсуаа. Еилагылеит, ҳақәԥоит аҵыхәтәанӡа ҳәа рыбжьы дыргон. Изгәаламшәода, Гәдоуҭа ақалақь агәҭаҿы Владислав Григори-иԥа ддәылҵны ажәлар данразҵаауаз? Ҳаибашьоу, ҳаҽраҳҭо, шәара ишәҳәо аҿы сыҟоуп аниҳәа, рызегьы ҳаибашьоит рҳәеит. После возложения цветов к памятнику погибшим в Гудаутском музее Отечественной войны народа Абхазии прошёл вечер памяти, в ходе которого ветераны рассказали о неудачном наступлении и событиях того дня. Нас амшгьы цәгьан, даара иманшәаламызт аҭагылазаашьа, аха аҷкәынцәа абаталионқәа дасу рнапы ианыз, зегьы исахәҭаз еиԥш инагӡаны, нас аманшәалара ҟамлеит, избан акәзар, ари ар аибашьраҿы аӡә днеиран дахьыҟоу данзымнеилак, уи ишьҭахь инеиуа иусқәа маншәалахаӡом. Абас ирацәаны хәыҷык аманшәалара ҟамлазт, убри азы ҳа абри январское наступление ҳҳәоит, нас, убри аахақәа ҳаут, иӷәӷәаны аҷкәынцәа ирхәыз ыҟоуп, иршьыз ыҟоуп. Уи ашьҭахь, нас, ижәдыруеит, март ажәылара. Убрагьы абџьар, иашаҵәҟьан, абџьар зегьы иҳакӡамызт. Сара сротаҿы Гәымсҭа 16-го саныруаз, 15-ҩык аҷкәынцәа сыцын, автомат зкыз, шәаагыл уара, нас абџьар шәырҭар шәнеип, уажәтәиала шәмаалан. Ирмуӡеит. Аӡы ҳаганы арҭ аҷкәын автомат икӡамызт, ақырҭуа ааиҿагыланы, аҟәҟәаҳәа иааигәыдҵан дишьит, изхысҳәо, абас ахҭысқәа рацәаны иҟан. Нас абџьаргьы ҳаут, рациагьы ҳаут, ҳусқәа маншәалхт. Избан акәзар, абџьар кымкәагьы, абџьар ихәҭоу кымкәа аибашьраҿы иауӡом ус. В ходе январского наступления погибло 37 абхазских бойцов, более сотни получили ранения. В память об их подвигах написаны стихи, сложены песни. Они, в том числе, были исполнены на мероприятии гудаутским ансамблем «Рица». Уи дышьҭан, дышьҭан ихала, жәҩан аӡаӡа иаҿанаҳәон. Идгьыл ҵәыӷьон ишьапхала, аарла, аарла ҳәа акы иҳәон. Атәымца уқәа иҭоуҵаргь, нҵыра иуам, ихьҭахоит. Ухатәымца ааҵра иқәызаргь, уҿатәоушәа уарԥхалоит. Иажәа еихсыӷьаанӡа днаԥшызар, абар, иааит ҳаӷацәа, башоуп сытҟәара шәҭахызар. Рацәа, шәҽышәҟәатәеит рацәа. Икьарахә хьшәашәа аҭигагәышьеит, иаацырцырит иара агәыцә. Ипатрон заҵә дамжьагәышьеит, иҽирҭынчит Гәымсҭа нырцә. Атәымца уқәа иҭоуҵаргь, нҵыра аиуам, ихьҭахоит. Ухатәымца аҵра иқәуҵаргь, уҿатәоушәа уарԥхалоит. Несмотря на неудачное наступление, в тот день абхазская армия нанесла ощутимый удар силам противника. Около 150 человек убитыми и ранеными, уничтоженные танки, орудийные расчёты и огневые точки. На некоторое время удалось занять часть позиций на правом берегу реки Гумиста. К сожалению, яростное сопротивление врага, перевес в количестве тяжёлой техники и разыгравшаяся непогода, туман и снегопад, внесли свою лепту в исход наступления. Мы сделали так, что они пошли в наступление через речку, а мы пошли сверху моста. И в этом наступлении, которая была задача поставлена, мы взяли мост, разминировали, что там находилось. Мы сделали всё. А именно кабардинский вот этот батальон, скажем, под руководством Гена Карданова, они заняли нижний плацдарм и окружили грузин. Но в этом наступлении у нас не было техники, если честно говорить. Дымовые шашки, которые использовали кабардинская группа, очень сильно помогли. В этом наступлении у нас было около три или четыре человека ранены, два человека погибло. И вот когда нам со штаба говорили, когда мы уже выполнили все эти поручения, и в это время пошло с грузинской стороны наступление. Прямой наводки начали стрелять и БМП, и танки, и очень тяжело было. И нам пришлось отойти. Многие считают январскую и мартовскую операцию по наступлению на Сухум неудачными, но это не совсем соответствует истине. Так описывал те события министр обороны, герой Абхазии, Султан Сосналиев. По его словам, эти наступления позволили отработать управление войсками, отыскать сильные и слабые стороны противника, превосходившего в численности абхазские войска. Именно благодаря опыту провальных наступлений удалось провести сентябрьскую операцию. Память о жертвах январского наступления также увековечили в стенах Гудаутского музея Отечественной войны народа Абхазии. Нестор Инаԥшба, Тимур Гогохия, Абаза ТВ.